Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ. Iḍ-agi, ṛṛuḥ n tudert. Mselxir fell-awen, ayetmaten d yessetma deg Lmasiḥ. Acḥal yid-wen issnen lweḥc-nni i d-ikecmen deg ulawen n wat uxxam, mi ara iṛuḥ si gar-asen yiwen iɛzizen fell-asen? Axxam ixla, ila lḥezn ameqqran. Ṭṭulba n Sidna Ɛisa zik, nnumen tili n Ssid-nsen gar-asen. Ɛawnen-t deg lecɣal-is, ddan yid-s akken iseḥla imuḍan, akken iseḥfeḍ awal Ṛebbi. Yuɣal immut, lameɛna mi d-yeḥya seg lmegtin, yuɣal-asen lefṛeḥ d lehna n wul. Imiren yiwen wass, Ssid-nsen yewwi-ten sufella yiwen udrar, yenna-yasen ad ten-yeǧǧ i dayem, dɣa iṛuḥ. Yiwen usigna iffer-it seg wallen-nsen, ittwarfeɛ ɣer igenni. Yiwet teswiɛt ila gar-asen, imiren ulac-it, ixfa. Awal aneggaru i d-iǧǧa Lmasiḥ i ṭṭulba-s d wa. Yenna-yasen ad ssutreɣ i Baba ad awen-yefk amṣebber nniḍen, iwakken ad izdeɣ dayem yid-wen. Netta d Ṛṛuḥ n tidet. Ad ken-ihdu ɣef tidet irkul, ad ken-ixebber s wayen ara d-yasen, ad ken-isseḥfeḍ kulci, ad awen-ismekti ayen akk i awen-nniɣ. Yenna-yasen diɣen ad xedmen snat leḥwayeǧ nutni. Amezwaru, ad rjun tisin n Ṛṛuḥ Lqudus, imiren, mi ara d-iḍher, ad iččar ulawen-nsen, iwakken ara zemren i lḥaǧa tis snat. Ad ilin d inigan-is, ad cehden ɣef wayen irkul ay ssnen ɣef Lmasiḥ armi d iɣef n ddunit. Mi ara truḥ tameṭṭut ad d-tagem ɣer tala, ad tawi yid-s lḥila iṣfan. Lḥila ur nesɛi ara deg-s ayen nniḍen, yeɛni lḥila ilan d tilemt. Mi ara d-taweḍ ɣer tala, ad tt-tessers seddaw ucercur, ad terju armi teččur lḥila-nni s waman iṣfan. Dɣa mi ara bdun ad neɣlen seg-s, ad terfed lḥila, ad tt-tawi s axxam, ad as-tessenfeɛ i leqdic. Win itteklen ɣef Lmasiḥ i lɛafu n ddnub, yesɛa tteḥqiq belli Lmasiḥ immut ad imḥu ddnub-is. Seg wass-nni, lmumen ittuɣal d lḥila iṣfan, immut ula d netta deg lǧiha n ddnub, ittidir i Ṛebbi. Ad ismar Ṛebbi imiren deg wul n lmumen-nni Ṛṛuḥ Lqudus. Tazmert-is tettaččar ul-is, tenɣel-d i wiyaḍ. Ad yuɣal lmumen-nni d inigi i Ssid-is gar wid i s-d-izzin. Sidna Ɛisa mi iṛuḥ, iǧǧa ṭṭulba-s deg ddunit, iǧǧa-ten d lḥilat ara yawin isem-is i wat leǧnas. Yumer-asen ad rjun di Bit Lmuqeddes armi d-yers Ṛṛuḥ Lqudus fell-asen. Akkagni ay xeddmen, lameɛna akken ttrajun, xeddmen snat leḥwayeǧ. Acu txedmem kunwi mi tettrajum kra neɣ kra? Tesgermudem ar xaṭer lḥaǧa-nni ur d-tban ara neɣ tɛeṭṭel? Neɣ teqqimem di lehna ad terjum s ṣṣber? Ṭṭulba n Sidna Ɛisa, ala xaṭer yumer-asen Ssid-nsen ad rjun, sɛeddan lweqt-nni deg taẓallit d leqraya n wawal Ṛebbi, akken ttrajun ad ixdem Ṛṛuḥ Lqudus gar-asen, ttḥebbiren ɣef wayen iqedsen, ddan di lemɛacra d Ṛebbi kul taswiɛt, kul ssaɛa. Akken i kan qqimen ṣfan lḥilat n wulawen-nsen, iwakken ad qeblen Ṛṛuḥ Lqudus. Kunwi s lmumnin n Sidna Ɛisa dinna deg tmurt, ma tebɣam ad teẓrem ixdem di talmast-nwen Ṛṛuḥ Lqudus, ad d-yernu gar-awen wid yumnen s Sidna Ɛisa, isefk ula d kunwi ad terjum di taẓallit d ddeɛwa d leqraya n wawal Ṛebbi, iwakken ur ken-iɣleb ara cciṭan. Di lweqt i yebɣa Ṛebbi ad ken-yerfed, ad ken-istenfeɛ di lecɣal-agi n leslak n wiyaḍ. I kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, hdu-yi daymen. I kečč kan, i kečč kan, anɛam a Ssid, i kečč kan. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik dagi. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, anɛam a Ssid, Iyyawt tura ad nɣer seg wawal Ṛebbi ayen yeḍran imi d-yers Ṛṛuḥ Lqudus ɣef wid i t-ittraǧun 50 n wussan akin n ḥeggu n Ssid Lmasiḥ seg lmeggtin. Ma tesɛam lɛeqd ajdid n wawal Ṛebbi, ɣret yid-i seg tektabt n Lecɣal n Ṛṛusul, tasuret tis 2, laya tamezwarut. Lecɣal n Ṛṛusul, tasuret tis 2, laya tamezwarut, anida yettwakteb: Mi d-iwweḍ wass n lɛid n lxemsin, nnejmaɛen akk ṭṭulba deg yiwen uxxam. Deg imiren iruḥ-d deg igenni ṣṣut am uẓuf n waḍu iǧehden, iččur axxam akk anida qqimen. Ilsawen ittemcabin ɣer ilsawen n tmes ḍehren-asen, mfarqen wway gar-asen, rsen ɣef mkul yiwen deg-sen, ččuren d Ṛṛuḥ Lqudus, bdan heddren s tameslayt akken i ten-ismeslay Ṛṛuḥ. Ataya ihi lḥilat n wulawen n ṭṭulba ittraǧun, ččuren imiren s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, bdan imiren ad heddren s timeslayin nniḍen. Acuɣef? Ɣef acu i yenfɛen timeslayin-agi ur nelli ara n tmurt-nsen? Ɣret tura yid-i si laya 5 n tasuret tis 2 n tektabt n Ccɣel n Ṛṛusul, ad tfehmem acuɣef. Ittwakteb llan zedɣen di Bit Lmuqeddes kra irgazen ttaqin seg mkul lǧens ilan seddaw igenni. Mi slan i lḥess-nni, nnejmaɛen-d di lɣaci, tḥeyren, alaxaṭer mkul yiwen isla heddren ṛṛusul s tameslayt-is. Uhmen akk, tɛeǧǧben, qqaren wway gar-asen: "Atnaya imdanen-agi i d-ttmeslayen, ɛni mačči n tmurt-agi akk? Amek ihi armi nesla-asen heddren s tameslayt-nneɣ, mkul yiwen s tameslayt n laṣel-is?" Yak tfehmem acuɣef kunwi ttḥessisen? Alaxaṭer armi d ass-nni, ur slin ara wat leǧnas-agi nniḍen ɣef Lmasiḥ d leslak-is. Yers-d Ṛṛuḥ Lqudus ɣef ṭṭulba n Sidna Ɛisa, yefka-asen tazmert ad hedṛen s tmeslayin nniḍen, iwakken ara yettukemmel ayen i sen-yenna Sidna Ɛisa uqbel iṛuḥ si gar-asen. Inna-yasen: "Ad tilim d inigan-iw armi d ixfawen n ddunit." Ataya ihi, iwwi-yasen armi d Bit Lmuqeddes, yiwen seg mkul tmurt, iwakken ara isel s tameslayt-is lexbar lɛali n Yinǧil, iwakken ara yuɣal ɣer tmurt-is ad yeḥku i wiyaḍ. Ataya ihi yeḍra ayen i sen-yenna Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s uqbel i iṛuḥ, mi sen-yenna: "Ad terjum di Bit Lmuqeddes, ad d-yers fell-awen Ṛṛuḥ Lqudus, dɣa ad tilim d inigan-iw arma d ixef n ddunit." Lameɛna wid yellan dinna mazal ur fhimen ara lmeɛna n leɛǧeb-agi, ulama ṭṭulba n Sidna Ɛisa fehmen. Wiyaḍ nnan wway gar-asen: "Waqila irgazen-agi sekṛen." Buṭrus, yiwen n ṛṛusul, ibedd imiren netta d 11 nniḍen, yerfed ṣṣut-is, isefhem-asen, inna: "Kunwi akk izedɣen Bit Lmuqeddes, ḥessiset i yimeslayen-iw. Imdanen-agi ur sekṛen ara akken tɣilem kunwi. Aql-aɣ kan di lweqt n lfaḍur. Lameɛna ata wayen yettwaxebbren s nnbi Yuwil mi d-yenna: Deg wussan ineggura Ṛebbi ad yesmar seg ṛṛuḥ-is ɣef irkul medden. Arrac d tiḥdayin ad ciren, ilemẓiyen ad sen-d-yuhi Ṛebbi, imɣaren ad d-argun tirga. Ad sbaneɣ lburhan, i d-yenna Ṛebbi, yusawen deg igenni, d lɛalamat ukessar f lqaɛa, idammen, tmes d waṭas n ddexxan. Iṭij ad yuɣal d ṭṭlam, aggur d idammen, uqbel ad d-yas wass n Ssid, ass-nni ameqqran d lɛaḍima. Dɣa, win ara yedɛun s yisem n Ssid Lmasiḥ, ad ittusellek." Acu d lmeɛna n uẓuf n waḍu ay slan wid iḥeḍren ass-nni, akked ilsawen n tmes i d-yersen fell-asen? Ddurt iɛeddan, ɛawdeɣ-awen imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "Am akken aḍu ittsuḍu sani yebɣa, tselleḍ i lḥess-is, lameɛna ur teẓriḍ ara ansi d-yusa neɣ sani iteddu, akka i yella mkul win i d-ilulen seg Ṛṛuḥ." Kunwi s lmumnin n Sidna Ɛisa, tlulem ula d kunwi seg Ṛṛuḥ Lqudus. D netta i ken-irafqen anida i yesɛa ccɣel fell-awen. Ulama saɛa saɛa ad twehmem. Am ubeḥri ur teẓrem ara ansi d-yusa, sani iruḥ, ad tafem ur tefhimem ara merra amek i ken-ihdu Ṛṛuḥ Lqudus, lameɛna ad tesɛum tteḥqiq belli d netta i ken-irafqen, d lwaǧeb-nwen ad tetebɛem ayen i ken-isken. Ila yiwen n ṛṛasul isem-is Filibus, yettwakteb fell-as di tektabt n Ccɣel n Ṛṛusul, Ṛṛuḥ iceggeɛ-it ɣer lǧiha lqebla deg ubrid ilan d lxali. Ikker iruḥ, ulamma ur ifhim ara acu ɣef ittuceggeɛ ɣer wanda ur ttilin ara medden. S leɛqel, akken iteddu deg ubrid-nni lxali, Filibus iẓra yiwen n wakli si tmurt taberranit, isefren deg takerrust. Ṛṛuḥ yenna-yas i Filibus: "Qreb ɣer takerrust-nni, ddu yid-s." Filibus yuzzel ɣur-s, yesla-yas i wakli-nni iqqar di tektabt n wawal n Ṛebbi, yenna-yas: "Tfehmeḍ acu i teqqareḍ?" Akli-nni iǧaweb, yenna-yas: "Amek ara fehmeɣ, ḥaca ma yessefhem-iyi-d walbeɛḍ?" Iḥell Filibus ad yerkeb yid-s. Amkan n lektub-nni iqqar d wayagi: "Wwin-d am texsi ɣer lmedbeḥ, am izimer agugam zdat wid i t-ittellen. Deg udlis ittwakkes-as lḥeqq, tudert-is tettwaxdef si lqaɛa." Imken tɛeqlem imeslayen-nni hedren ɣef Sidna Ɛisa, ifkan iman-is d lefdi i irkul medden. Lameɛna akli-nni deg leɛmer i yesla fell-as. Ɣef Filibus ibeccer-as lexbar n lxir deg Yinǧil n Sidna Ɛisa. D Ṛṛuḥ Lqudus i t-irafqen armi dinna, ulamma ur issin sani iteddu Filibus. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, ma irafeq-aɣ Ṛṛuḥ Ṛebbi, ma irafeq-ik kečč ilan d lmumen n Sidna Ɛisa yettwazedɣen s Ṛṛuḥ Lqudus, ula d kečč ad tesleḍ i ṣṣut i k-iqqaren: "Ataya abrid deg-s ara tedduḍ." Ad k-irafeq imken ɣer yiwen ilan deg taddart-ik, ittqelliben ad ifhem tidet ilan deg Yinǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad as-tesfehmeḍ kečč s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-k. Ilsawen-nni i d-yersen ɣef wid iqeblen Ṛṛuḥ Lqudus d lmital n tezmert, ṣṣfawa d ṭṭemɛa n Ṛebbi. Mi ara d-yas Ṛṛuḥ Ṛebbi ɣef yiwen, ad isserɣ seg-s ayen yumsen, ad t-iṣfu, ad t-itabeɛ s ttabaɛ-ines, i sen-iseknen i wid i s-d-izzin belli lmumen-nni d ayla n Ṛebbi i dayem, d lḥila i yebɣa ad istenfeɛ i lbaraka n wiyeḍ. Ataya lebɣi n Ṛebbi fell-ak a gma, kemmini a weltma. Ma d tidet tlam Lmasiḥ, deɛɛut yid-i s imeslayen-agi. Ṛṛuḥ Lqudus, ers-d fell-aɣ, err-aɣ d tamezduɣt-ik, ṣubb-d s tazmert akk fell-nneɣ, aql-aɣ neqbel-ik. Ers-d am tmes deg wul-nneɣ, sserɣ ayen ixeṣren. Ṣeffu merra tudert-nneɣ, ad nexdem ayen yelhan. As-d am tafat, sken-aɣ-d ayen i ɣ-ixuṣṣen. Deg ubrid tafat, rafeq-aɣ, d abrid n wid yumnen. As-d am nnda fell-aɣ, barek lecɣel deg wul. Ssufeɣ aṭas lxir seg-neɣ ɣef yimdanen irkul. Wid yebɣan ad qeblen tektabt n Yinǧil s taqbaylit, ktebet-iyi. Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur tessinem ara ad teɣrem swaswa s taqbaylit, ktebet ssutret Inǧil s taɛrabt neɣ s tefransist. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur tettebɛem ara leqraya n wawal Ṛebbi, bdut di lebda deg useggas-agi, iwakken ara tennernim di tmusni n Lmasiḥ Ssid-nwen. Ayagi yelzem ma tebɣam ad tǧehdem deg-s. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir ɣef lweqt-agi, ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen am iḍ-agi. Nnubat-agi i snat tettaweḍ-d ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. A wen-ibarek Ṛebbi, ddurt-agi a wen-iččar s ṛṛuḥ-is, iwakken ara tzemrem i kulci s tazmert-is.